Ҫынсен пуҫарӑвӗпе тӗрлӗ проект республикӑра аван пурнӑҫланать. Шупашкарти Ленин районӗнче, сӑмахран, юхӑннӑ балконсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Тӗплӗнрех Елена Дмитриева. Татьяна Ролянская Николаев урамӗнчи вунпиллӗкмӗш ҫуртра ӑна мӗн хута янӑранпа 1964 ҫултанпа пурӑнать. Кунти балконсене тахҫанах юсаман каласа парать пенсионер. Вӗсем самай юхӑннӑ. Йӗпенсе тӑнипе стенасем ҫӗрме, бетон тӗпренме пуҫланӑ. Ҫакӑн пек балконсем хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне тивӗҫтермеҫҫӗ. Кӑҫал тинех ҫынсен пуҫарӑвӗпе вӗсене йӗркене кӗртӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарти Ленин районӗнче ҫак нумай хваттерлӗ ҫуртпа пӗрлех тата тепӗр виҫҫӗшӗнче ятарлӑ программӑпа 60 балкона ҫӗнетме палӑртнӑ. Бюджет укҫипе, хула ҫыннисен укҫипе пӗтӗмӗшле илсен 5 миллион 5 миллионлӑх тӑватӑ нумай хваттерлӗ ҫуртсемпе балкон балконсене тӗпрен юсамалла. Ҫак ӗҫсене эпир палӑртнӑ тӑрӑх 15-мӗш сентябрьччен вӗҫлемелле. Кунта каласа хӑвармалла ӗнтӗ, ҫакӑн пек хула ҫыннисен пуҫарӑвӗ вӑл ырӑ тӗслӗх, мӗншӗн тесен нумай ҫӗртре бюджет укҫипе анчах пӗтӗм юсаса, тепрен юсаса тӳрлетсе пӗтерейместӗн. Каласа хӑвармалла ӗнтӗ, ҫак программӑра ытти ҫулсенче хула ҫыннисен пайӗ 5 процентран пуҫланӑччӗ. Кӑҫал ҫак ӗҫсенче хутшӑнма вӗсем 25% пайне уже укҫа-тенкӗ пуҫтарма хатӗр пулчӗҫ. Гагарин урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫурт балконӗсене пӗлтӗр йӗркене кӗртнӗ. Халӗ вӗсем урамран илемлӗн курӑнаҫҫӗ. Енчен те хваттер хуҫисем хӑйсен укҫипе юсав маларах тунӑ пулсан вӗсем программӑна хутшӑнаймаҫҫӗ. Ҫынсен пуҫарӑвӗпе ытти ӗҫсене те тума май пур. Сӑмахран, ҫул юсама, ҫурт таврашне хӑтлӑлатма, кану вырӑнне илемлетме, ача-пӑча тата спорт лаптӑкӗсене йӗркене кӗртме пулать. Ярмарочный ҫиччӗмӗш ҫурт ҫумӗнче хула ҫыннисемпе пӗрлех ӗнтӗ управляющи компани «Родник» унта йӗркелесе пычӗ ӗҫӗсене. Ача-пӑча площадки, спорт площадки тӗпрен юсаса хута каймалла. Ҫак программӑра хутшӑнма тата ытти пин ҫуртра пурӑнакансене сӗнетӗп. Юсав ӗҫӗсен проектпа смета докуменчӗсем хатӗр. Ҫак кунсенче программӑна кӗнӗ ҫуртсем тӗлӗшпе аукционсем ирттереҫҫӗ. Подрядчик ҫитес вӑхӑтра ӗҫе пуҫӑнӗ. Хула администрацийӗ малашне те халӑх пуҫарӑвӗпе тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗртме хатӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.